Betur. Nokkrast þegar tap bara fyrir Val. Byrjið þennan nú svona frekar illa ekki? Jó, við vorum að hérna, reyna einhverja bullvörn og hún virkaði greinilega ekki hjá okkur eins og ofta aður. En svo svona, já, við vinnum okkar hægt og rólega inn í þetta, kannski full fljótt. Mm. Svona, ég reikna kannski með þetta, eða ég reikna með þetta verið kannski tæki allan hálfleikinn að ná okkur inn í þetta, en ég sá til þess að það verið kannski verið aðeins æstari. Þetta voru einhver tæp 30 stig sem að þið vinnir niður bara hérna á einhverjum nokkrum mínútum. Hvað er að gerast þannig að hefum fyrir? Það verður eitthvað svo leis. Núna? Já. Ég þarf náttúrulega, mér var náttúrulega hent út og það kannski snerist svolítið bæði náttúrulega. Þetta var nú byrjað árulega þegar þeir var hent út. Já, en það allavega, sko, maður sá allavega að þeir allavega, strákarnir, hérna, þú veist, hertu sig í vörninni og voru aggressífir í sókninni og hérna, það er bara. Hvað var, okkur var þér hengt út samt? Bara, er ég að kjafta, maður á ekki verið að gera það. Nei. En ég, hérna, ég er svo nýr í þessu þjálfara business að ég, hérna, ég er ekki með að læra ennþá. Nei. Þið ennþá í bara harður baráttu um að komast inn í þetta áttunda sæti. Ég er verið störu búin að missa það. Já, ég er búin að missa það því að KR vann hérna Þór og svo er náttúrulega KR að spila við Val. Sýstum og ég meina, fyrst, eins og þeir spiluðu hérna fyrri hálfleik á vinnar KR en eða eru að spila eins og í seinni hálfleik þá er ekki séns í KR hérna á Frostaskjóli. Við hefum aftur á móti að spila við bikarmeistarana og hérna það verður vonandi góða leikur en við getum reynt allavega að gera okkar og vona svo að Valur. Myndum við alveg halda þegar við erum í góðum sens ennþá þegar ég innbyrðis á KR. Við höfum innbyrðis á hann. Þeir eru náttúrulega komin eitt leik fram á rokkur núna. Þannig að við þurfum að vinna og þeir þurfum að tapa. Þannig að hérna, já, við erum að vona að fyrri hálfleiks Valur mæti í Frostaskjóli en ekki seinni hálfleiks Valur, þá er ekki sens. Hvernig hagar undirbúning fyrir svona mikilvægan leik eins og á fyndin? Stjörninni? Ég vona að ég verði fá að vera með, sko. Ég veit ekki hvernig það verður. Við erum svona, þú veist, þessir kannski þrír leikir voru kannski, við erum svona búin að undirbúa það svona kannski sem svolítið heild. Þannig að við vorum svona kannski ætluðum að fara í einhverja svona bull dæmi í þessum leik og vona það besta, taka síðan það. En svo erum við bara á heimavelli á móti frábæru stjörnuliði sem eru nota bene búin að vinna fleiri leiki í Smáranum í þessum mánuði en við. Já. Þannig að það eru erfitt að eiga við þá í Smáranum. Frábært, takk fyrir.